En einn er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnundar verða til. Hámark, hollur félagi. Jæja Gunni, 22-20 hér í höllinu fyrir norðan. Þið fengu tvö stig í kvöld, hvað svona fyrstu viðbrögð eftir leik? Bara svakaleg gleði sko, ekkert annað. Bara langþráð tvö stig komin í hús og bara, við erum bara að bíða eftir þessu í öll allt ár núna. Við erum líka að vinna einn helvist leik í allt ár, síðan loksins kemur þetta, við klárum þetta senstu 10 mínútur. Þótt að þetta hafi verið pínu seki hérna. Það bara komið þetta strax það sem okkur vantaði í síðustu 5 mínútur. En hvað svona fyrst þér að gengi upp hérna í dag? Bara síðustu 10 mínútur. Það eiginlega það sem skar úr frá hinu leikjunum. Við klárum þetta og við erum bara að djöflast allan helvist leikinn eins og við erum að gera. Það bara vantaði alltaf 10 mínútur og núna komum það að loksins þetta. Hvað svona fyrst þér að skilja á milli hérna núna í kvöld? Bara helvist baráttan á vörninu. Börðast allan tíman, gáum ekkert eftir, reyndum að brjóta þess mikið og gátum að fá sem flest fríkast, þetta bara eiginlega keppnið það og það skilja okkur það. Það var náttúrulega hörku leikur, en hvað með framhaldið? Við bara höldum áfram þessari braut, spilum þessar vörn og getum við unnið hvaða leysið með. Það bara haukandi næst og við völdum með og það bara svo leys. Klart, herrið, þakka að kella fyrir í kvöld. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.